W Poznaniu, uspokój się, dokąd tak pędzisz? Okazało się, że prędkość 50 km/h to za dużo i na niektórych ulicach w centrum Poznania prędkość ograniczono do 30 km/h. W tym odcinku porozmawiamy więc o uspokajaniu ruchu drogowego. Zapraszam Was do oglądania. Strefy ograniczonej prędkości mają być lekiem na 3 choroby szerzące się w śródmieściach polskich miast. Często obszar centralny traktowany jest przez kierowców jako świetna trasa tranzytowa, bo przecież najkrótsza. Co z tego, że zwiększamy przy tym zatłoczenie, hałas i zanieczyszczenie w tym obszarze. Strefa ma więc zniechęcać do korzystania z tych dróg i wyprowadzić zatłoczenie na alternatywne główne trasy otaczające centrum. Druga istotna kwestia to poprawa bezpieczeństwa w tych obszarach. Dlaczego prędkość ograniczana jest do tych 30 km/h? Okazuje się, że przy potrąceniu samochodem pieszego przy tej prędkości prawdopodobieństwo jego śmierci jest ponad 8-krotnie mniejsze niż w przypadku potrącenia przy 50, czyli standardowej prędkości dla obszaru zabudowanego. Dla pieszego nie jest to już bezpieczna prędkość. W ponad 80% przypadków potrącenie przy tej prędkości może skończyć się śmiercią. Podobne zależności dotyczą też innych użytkowników dróg, rowerzystów czy osoby na skuterach lub motorach. Choć tu różnice prędkości między pojazdami mogą być jeszcze większe, na niekorzyść bardziej podatnych na obrażenia kierujących jednośladami. I po trzecie, komfort życia w tych obszarach. Żeby nam było przyjemnie w centrum miasta, chcielibyśmy, żeby było względnie cicho, bez zanieczyszczeń oraz dużo dostępnej przestrzeni. Generalnie ma być po prostu przyjemnie. Strefy piesze w ścisłych centrach wielu miast już mamy. Trudniej jednak dostać się do tych stref z pozostałego obszaru miasta, gdzie pieszy jest wręcz spychany na margines. I jesteśmy więc w momencie, gdy zaczynamy mówić o strefach pośrednich, z ulicami dostosowanymi do percepcji pieszego czy rowerzysty, jednak z dopuszczonym ruchem pojazdów, choć przy ograniczonej prędkości. Mamy już konkretne wdrożenia tego typu stref w Polsce. My zobaczymy realizację w Poznaniu. Strefę tempo 30 wyznaczają znaki pionowe i poziome na wjazdach i wyjazdach z obszaru. W Poznaniu jak na razie strefa objęła wybrane ulice w zachodniej części centrum miasta, skupione wokół Placu Wolności. Według planów strefa będzie dalej powiększana, obejmując ulice wokół Starego Rynku oraz południową część śródmieścia miasta. Wyznaczenie strefy to dopiero początek drogi. Sedno sprawy leży w środkach pozwalających fizycznie i psychicznie wywrzeć wpływ na kierowców, żeby pozostawali przy niskich prędkościach. W strefie zobaczycie zwężone pasy ruchu lub też ich mniejszą liczbę względem stanu poprzedniego. Na przykład ulica Święty Marcin fragmentami została zwężona do jednego pasa ruchu, a parkowanie skośne, które zajmowało też przestrzeń chodników, zamieniono na równoległe. Krawędzie zwężonych pasów ruchu mogą być wręcz wyznaczone separatorami. Część odzyskanej przestrzeni wykorzystuje się na wyznaczenie miejsc parkingowych czy ustawienie stojaków na rowery. Zamiast skrzyżowań z pierwszeństwem przejazdu wprowadzony został ruch równorzędny. To z kolei ma wymusić ograniczenie prędkości przy dojeździe do krzyżówki. Podobnie jest w przypadku wyniesionych powierzchni przejść dla pieszych, ograniczających prędkość w obawie przed utratą zawieszenia, ale też poprawiających widoczność przejść. Przejście pieszym na szerokich przekrojach jezdni możemy też ułatwić, zapewniając pośrednie azyle. Jednym z trudniejszych zagadnień w takich strefach jest polityka parkingowa. Minimalna liczba miejsc dla pojazdów w takich obszarach zawsze musi istnieć. Nie wszystkie cele zrealizujemy pieszo czy na rowerach.
Poprawa geometrii pasów na ulicach i wyznaczenie pasów dla rowerów często oznacza jednak ograniczenie liczby dostępnych miejsc postojowych dla samochodów. Jeśli tylko są takie możliwości finansowe, parkujące pojazdy chowamy pod ziemię. Miasta powinny jednak mieć możliwość swobodnego kształtowania opłat za parkowanie według własnych potrzeb, co jest obecnie regulowane odgórnie ustawowo. To de facto podstawowe narzędzie do zarządzania dostępną liczbą miejsc postojowych w strefie płatnego parkowania. W obszarze ograniczonej prędkości wyłączana jest też sygnalizacja świetlna. Uznaje się, że przy takiej prędkości ruch dobrze i bezpiecznie będzie regulował się samodzielnie. Po obserwacji kilku takich skrzyżowań w mieście mam mieszane uczucia. Na niektórych z nich dochodziło do potencjalnych sytuacji kolizyjnych, a w godzinach szczytu przy dużym zatłoczeniu pojazdy pozostawały na tarczy skrzyżowania, blokując przejazd innym kierunkom ruchu. Cel ograniczenia prędkości faktycznie jednak w ten sposób się spełniał. Trzeba jednak przyznać, że zarówno ruch pieszych, rowerzystów, jak i tramwajów odbywał się wtedy bez dłuższych postojów pod sygnalizatorami. W takiej strefie możemy też ułatwić podróż pasażerom komunikacji miejskiej. W jednym tramwaju będzie ich zdecydowanie więcej niż w niejednym samochodzie. Jednym z rozwiązań są przystanki wiedeńskie, gdzie podwyższamy poziom jezdni w miejscu wysiadania pasażerów na nią, na poziom bliski wejściu do autobusu czy tramwaju. Z drugiej strony przystanek taki znów wymusza ograniczenie prędkości i zatrzymanie się samochodu przed powierzchnią wyniesioną w momencie wjazdu tramwaju na przystanek, aż do czasu jego odjazdu. Szczególną zmianę wewnątrz poznańskiej strefy 30 odczuli rowerzyści. Na jezdniach pojawiły się specjalne pasy przeznaczone tylko do ruchu po nich rowerami. Za sprawą kontrapasów dopuszczono też ruch rowerowy wieloma ulicami jednokierunkowymi pod prąd. Środki te mają zapewnić jak najwięcej relacji jazdy, usprawniając i przyspieszając przemieszczanie się po śródmieściu na rowerze. Jak na razie z rozwiązań tych nie korzystało zbyt wielu rowerzystów, ale patrząc za Warszawą, wraz ze wzrostem sieci dróg rośnie ruch rowerowy. Wydaje się więc to kwestią czasu. Do wzrostu ruchu rowerowego przyczynia się też większa dostępność roweru miejskiego. Z roku na rok liczba stacji jednośladów rośnie. Obecnie użytkownicy poznańskiego systemu mają do dyspozycji 88 stacji i 963 rowery. Strefa jest już w zasadzie częścią obszaru turystycznego Poznania. Trzeba tu też zapewnić miejsce na wysadzenie turystów z autokarów. Dla tych pojazdów wyznaczono specjalne miejsca postojowe do 15 minut, co pozwala na desant podróżnych, ale w czasie oczekiwania na ich powrót autokar musi już zaparkować poza tym obszarem.
Podstawowym celem wyznaczania stref o ograniczonej prędkości jest poprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego. Mniejsze różnice prędkości między pojazdami i innymi uczestnikami ruchu to mniejsze prawdopodobieństwo wystąpienia kolizji czy wypadku oraz ich ewentualnych skutków. W miastach od wieków koncentrujemy zabudowę w centrach miast, by wykorzystać jak najwięcej dostępnej przestrzeni, ale po drodze chyba poszło coś nie tak. Pojawiły się samochody, nasze prywatne środki transportu i sami sobie zaczęliśmy ograniczać przestrzeń w mieście do życia. Pojazdów przybywało, pojawiły się też pierwsze problemy ze sprawnym ruchem, poszerzano więc drogi do granic możliwości. Ulice naszych miast stały się skrajnie nieatrakcyjne. Większość ich przekroju zajmowały jezdnie i miejsca parkingowe, pieszych zepchnięto na wąskie chodniki, a rowerzyści musieli odnaleźć się na jednej czy drugiej z tych przestrzeni, ale wszędzie byli niemile widziani. Traktując śródmiejskie drogi jako trasy tranzytowe, stoimy w zatorach, podróżujemy długo, powietrze, którym oddychamy, jest zanieczyszczone. Teraz stajemy jednak przed pytaniem, czy miasta, a szczególnie ich centra, powinny być dla ludzi, czy pozostać nadal zdominowane przez samochody. Czy centrum ma być dla nas przestrzenią, w której żyjemy, pracujemy, odpoczywamy i bawimy się? Ograniczanie prędkości zawsze budziło sprzeciw kierowców z dróg korzystających, ale czy w przypadku centrów miast jest to słuszne podejście? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Tymczasem wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!